Sa bali pa nga report, yung hintay alawatan manipod. Nga tayo man agad advertisement. Okay, sa bali pa nga report, yung hintay alawatan. Manipod kini Idol Dennis, baboy manen. Okay, baboy. Bimaba ka no, imported na karne, baboy. Dito ay probinsya itay naglabas sa tawin 2024. 2025 na. Anong meron at anong epekto nito sa 2025? Makidamag tayo kini Idol Dennis sa ating Pugad Baboy. Ayan. Reports. Ada natili yung 50 ini mababoy tayo muna na gundaway. Dati ka na-supply ti baboy ket agkurkurang. Nang ron ti imported. Kapo pailaeng apo apektado siguro apo iti ASF pailaeng. Okay? Detalye manipod kini Idol Dennis. Dati na nakamat report apo again mula sa Pugad Baboy. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Itipet, anang ina ti presyo ti karna ti baboy, ada dulata iti agatang kumpara kana ti imported meat products. Nabasar iti datos manipod ti FIBET, iti napalabas nga 2013, 574 tons iti karti baboy iti ilako iti probinsya iti intong iti 2024 bimaba manipod 2,482 nga tunalada iti ilako iti probinsya. Kuna ni Dr. Lloyd Valenzuela may paneknek do pala ni taggatang iti local meat products iti probinsya kumpara iti imported meat products nagabom iti panaggatang iti karti baboy iti lang hali season manipod bulan iti November agpating iti bulan iti Disyembre. Iti agdama ay doon na Bernard ket magatang iti 300 pesos per kilo. Iti kan iti baboy ni mato manipod 290 agpating iti 300 iti kada kilo iti presyo na. Iti agdama ket medyo nakisang supply iti baboy ngabot adot nagparparti iti lang kanlabes barong atawen ken iti Paskwa. Iti agdama ket siputan iti PIBET ket klaro ti imported meat products tulog ito iket legal matlaing nga may lako iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN. Thank you, Idol Dennis. Kaya na nakamat a report.